Ja. Hammer det. Hammer det. Oh. Det er ikke den. Nå. Er det enig? Nå. Nei, ja. Nå. Er det bra? Nå. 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 Burde bare. Ja. Hadde meg igjen, da. Hadde meg. Åh. Men det er ikke den. Hva er det da, Pinne? Men bara lägga den där. Ja. Men ni. Är det brand? Ja, i den pinne på pang inne. Det. Men ni. Här blir jag. Det är brand. Ah, ja, ja, han där. Här på. Oh, men. Naha. Naha. Den jalar ut, den jalar ut. Med vad din det? Hari. Main. Ah, hari. Mana nak deh? Padi ni, cuti. Oh, cuti. Petia. Petia. Naha.